Aggression, cruelty, and harshness formed an image of Japanese soldiers held among many groups all over East Asia. This same image also extended to other countries among the region's neighbors. Perhaps it would have come as a surprise to many that one of Thailand's most popular novels communicated a storyline that did not conform to such an image. The role of a leading gentleman with a good heart ended up being assigned to the character of a soldier from the land of the rising sun. Many readers have had conflicting opinions concerning the character of Kobori, or Por Dok Mali, that Thommayanti had nurtured with the soft and gentle qualities of the man of one's dreams. But despite these conflicting views, this main character may have also had the opposite effect. The romance that formed the core of the storyline may have helped many to forget the horrific images of these warriors who were the heirs of samurais. THAINESS and the samurai ideology through the perspective of Kobori. ฉันเกลียดญี่ปุ่นฉันไม่ชอบทหารญี่ปุ่นญี่ปุ่นทำให้วุ่นวายแล้วเขาช่วยฝรั่งด้วยฝรั่งที่แอบเข้ามาในบ้านเขาซ่อนฝรั่งอะไรเงี้ยแล้วโกโบริก็จับได้แต่โกโบริก็ช่วยอังสุมารินเหมือนกันเพราะเขารักอะไรเงี้ยโกโบริเป็นนายทหารใหญ่แต่โกโบริก็ปิดบังเพื่อคนรักทำเป็นมองไม่เห็นทั้งที่รู้คุณโกโบริเนี่ยเขาเป็นคนที่เป็นคนที่ทำหน้าที่ได้พยายามทำให้ได้ดีที่สุดในทำหน้าที่ของเขาเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่เขาจัดดอกไม้ให้แม่เขาเป็นทหารให้พ่อใช่ไหมครับเมื่อเขามาอยู่ที่เขาออกมาจากประเทศเขาก็มีแฟนเขาอะแต่เขาก็ต้องจากกับแฟนเขาออกมาซึ่งจากความเข้าใจอันดีซึ่งทั้งสองได้มีต่อกันว่าไปเพื่ออะไรอาจจะไม่ได้กลับมาก็ได้อาจจะกลับมาแค่ยศแค่ตำแหน่งหรือแค่กระดูกหรือแค่อะไรก็ได้ให้รู้ไว้เท่านั้นเองคือลาจากกันแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนญี่ปุ่นหรือ Japanese soldier เขาคิดหรือเขารู้สึกก็คือ the best คือเขาทำให้ดีที่สุดเข้าใจขึ้นหนึ่งไม่เข้าใจขึ้นหนึ่งเนี่ยทำไมทหารญี่ปุ่นทำไมเศร้าอย่างนี้นะฮะนะเมื่อก่อนทหารญี่ปุ่นก็อย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่โกโบริก็รักอังสุมารินพูดค่อยๆชันดีขึ้นไป When Kobori and his fellow soldiers entered into Siam, fear spread throughout the local communities. An international labor force of slaves and prisoners of war worked under the Japanese in railroad construction. And these images were not at all favorable towards Japanese soldiers, especially in the eyes of Thai people at the time. Regardless, no one would be able to prove the extent of the acts of cruelty better than the Allied prisoners of war themselves, since they were the people who were directly affected. ตรงบริเวณนี้เราเรียกกันว่าสุสานดอนลักหรือสุสานสหประชาชาตินะครับตั้งอยู่บริเวณข้างๆสถานีรถไฟดอนลักซึ่งคนบ้านเราเนี่ยก็จะเรียกกันว่าประชาอังกฤษส่วนอีกฝั่งหนึ่งของตรงโน้นนะครับที่ตรงข้ามกับประชาอังกฤษก็จะเป็นสถานที่ที่ทางสหประชาชาติเนี่ยขอเช่าพื้นที่ประเทศไทยไว้เป็นเวลา99 ปี This is the memorial that could very well be considered the origin of the novel Kugam. Upon visiting and seeing the message exhibited on a flower wreath, Thommayanti became inspired, resulting in the famous novel.
The Don Rock Cemetery isn't the only plot of land in Thailand that has served as the final resting place for the Allied soldiers all this time. The Chongai Cemetery is another final resting place of the Allied soldiers, located on the bank of the Kwer Noi River in Tambon Tamakan, here in Kanchanaburi province. The cemetery is also one of our filming sites, although there aren't as many people here compared to the Don Rock Cemetery. We see continuous streams of foreign visitors, especially Westerners, walking in and out of the cemetery grounds. We are also lucky to meet with Ted Varney, who has traveled to Thailand with the intention of seeking out the camp where his father was held prisoner during the Second World War. Mr. Varney tells us that his father was an Allied soldier stationed in Changi, Singapore. He was then taken as a prisoner of war and sent to Kanchanaburi province to work on the construction of the railway. Yeah, he survived. He got back, but my mother said he was an absolute shell of a man, you know, in body and soul, his mind, from when he went. And it took him quite some years to build their lives up together again. You know, she'd just find him in the middle of the night, staring into the fire, couldn't sleep on a mattress, couldn't wear shoes again. She said it was awful. It took a long time. And I think he was in Roehampton Hospital being treated on and off for a couple of years, because a lot of them couldn't walk when they were found in the end, if they were still alive. They're just, you know, rotting. The locals tell us that our meeting with Mr. Varney isn't really a surprising coincidence. In fact, people here are quite used to foreign visitors who are descendants of the Allied soldiers. They come here in search of the history of their relatives who lived through the war. The sight of these visitors is much more common than one would expect. There are many people who would want to know how their relatives lived while they were residents here. They want to know exactly what kind of place this is, and yet there may be another way of interpreting these visits. ช่องไก่เนี่ยก่อนที่จะทำบรรสุสานเนี่ยที่นี่เป็นค่ายเฉลยที่ใหญ่ที่สุดนะครับที่มีทั้งโรงพยาบาลมีทั้งโบสถ์มีทั้งสถานที่บันเทิงมีโรงหนังโรงละครอะไรเนี่ยที่ครบที่สุดที่นี่ซิริโอสดคุณบุญผ่องเนี่ยเวลาเนี่ยก็มาส่งที่นี่นะครับเนี่ยที่ส่งสถานพยาบาลมาส่งข้าวส่งน้ำที่นี่ Lieutenant Colonel Boonpong Siriwejapan is another important personality who remains in the hearts of the relatives of the prisoners of war. He's the one they always think of when speaking about the war. Although he's no longer in this world, his sister-in-law, Ajahn Lamyai Siriwejapan, is serving as his representative. คือ4ห้องติดกันอยู่เนี่ยนะฮะที่ปิดเนี่ยเมื่อก่อนเป็นร้านขายของชำที่ใหญ่ที่สุดไงฮะนี่ก็ญี่ปุ่นก็มาผูกขาดให้เราส่งแต่บางอย่างเราไม่มีเช่นผลไม้กับผักเนี่ยเราไม่มีเรามีแต่ของแห้งเราต้องไปจัดซื้อให้เขาแล้วเขาก็มาคอยประมาณ3ชั่วโมงเนี่ยเขาก็เอาเฉลยมาช่วยขนของเฉลยก็อยู่พอรู้ว่าพี่ผ่องพูดภาษาอังกฤษได้เฉลยก็แอบเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสเป็นมาลาเรียอดอาหารกินข้าวกับกล้วยเป็นมาลาเรียก็ไม่มียาตายกันในค่ายน่ะตายกันมากเนี่ยอยากได้ควินินพี่ผ่องก็สงสารนะแต่ว่าญี่ปุ่นเขาประกาศนะใครไปแตะต้องเฉลยหมายความว่าไปเกี่ยวข้องไปอะไรให้ความช่วยเหลืออะไรเนี่ยตายพี่ผ่องก็กลัวกล้าแต่ว่าแต่เห็นอยู่ทุกวันเนี่ยเฉลยผอมโซแล้วยังถูกขนของไม่ทันใจญี่ปุ่นตีล้มไปที่หน้าบ้านนะพี่ผ่องก็เลยแอบซื้อยาควินินไว้ภรรยาพี่สุรัตน์เนี่ยแอบเห็นเอาไปทิ้งค่ะกลัวสามีจะตาย
Thai people, along with the Allies, were not the only ones who opposed the Japanese soldiers in the most extreme manner. It's almost quite unbelievable that some Japanese people would also feel the same way we do. If Kobori were an actual living person, we really do believe that Masao Seto would be among the fellow country people who would bear anger and hatred towards him. Masao is a Japanese who always bore suspicion towards the culture of his birth. It was only when he became an adult that he finally found the clarity that he had always been seeking. When he was a child, he was only told that his father was a Japanese doctor who settled in southern Thailand and treated patients there. He didn't suspect that the person he called his father was actually a spy sent by Japan. These were the spies that would absorb themselves into Thai society before the beginning of the war. Masao's childhood wasn't very pleasant compared to other children. ตอนเรียนม.ป.1 เขาจะล้างสมองก่อนจักรพรรดิญี่ปุ่นเนี่ยจักรพรรดิเป็นเทวดาลูกหลานจักรพรรดิเป็นลูกเทวดาหมดมีเขียนด้วยนะเสร็จแล้วคนจีนเรียกว่าใช้คำหยาบมากทีเดียวชังโกโลเรียกว่าไอ้เจ๊กแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นหยาบหรือไม่หยาบเสร็จแล้วพวกคนอเมริกาหรือว่าอังกฤษเรียกว่ายักษ์แดงยักษ์เขียวยักษ์ใหญ่เป็นคนที่ไม่ดีคนโซเวียตตอนนั้นยังไม่ได้เรียกรัสเซียเป็นคนไม่ดีเหมือนกันฉะนั้นต้องฆ่าตายจำตายเลยหลังจากผมอายุ13เลยไป14แล้วเนี่ยเขาจะให้ผมวิ่งใช้แป้เอาหินก้อนหินใส่ในแป้20 กิโลให้วิ่งแล้ววิ่งเร็วๆด้วยแล้วก็ซ้อมทุกวันเลยแล้วทีแรกผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะซ้อมให้ผมมีแรงมากขึ้นเบาแต่ไม่ใช่สุดท้ายผมรู้ว่าคือชนรถถังหิ้วขบุชิวระเบิดหิ้วไปชนรถถังเนี่ยฝึกแบบนี้เขาจับเวลาด้วยนะเวลาวิ่งบอกตอนนี้ช้าไปต้องเร็วอีกนิดแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกต้องโดนตบหน้า The lessons described by Masao were actually the lessons enforced upon the youth soldiers of Japan. Even though it's been 80 years, the memories from that time remain very clearly marked in his mind. ต้องพูดว่ารักประเทศญี่ปุ่นตายเพื่อญี่ปุ่นเขาคิดดูสิเกิดลูกพระเจ้าเนี่ยตายได้17 ครั้งเกิดได้อีก7 ครั้งฉะนั้นไม่ต้องห่วงชีวิตสู้ไปแล้วก็ตอนที่ฝึกเป็นทหารอยู่เนี่ยเขาจะมาพูดว่าเป็นยังไงก็ตามห้ามเป็นเฉลยศึกนะเขาพูดอย่างนี้今こそ打てと先々の御事に勇むつわものがいくらのとと止まる頃時12月その8日The first high-end Japanese restaurant in Thailand was called Hanaya Restaurant, located on Sea Phaya Road in Bangkok.
Masao worked here when he was a young man. This is another place in his memory also associated with the novel Kugam in many aspects. ผมมาอายุ22นะฮะก็ปี1973ฮะแต่พอดี1973เนี่ยนะฮะทางว่าน้าใหญ่คือกับน้าใหญ่นะฮะหน้าผัวในนะฮะก็ไทยที่นี่ไทยฮานายาแต่รู้จักพ่อแม่รู้จักนี่ภรรยาผมก็รู้จักคือคำนะฮะแล้วก็หนังสือญี่ปุ่นด้วยนะฮะเป็นหนังสือที่คนญี่ปุ่นแปลใช่ครับผู้กำแปลภาษาคนนิชิโนะซังนะฮะแปลนะฮะชื่อภาษาญี่ปุ่นชื่อว่าอะไรภาษาญี่ปุ่นนะฮะเมนามุโนะซันโชTakashi Watanuki, who is the present owner of Haniya Restaurant, isn't just a Japanese person who lives in Thailand. About 30 years ago, he played Dr. Yoshi, the dentist who taught Japanese to Aung Sumalin in the 1990 television version with Bird Tongchai McIntyre and Gwang Gamonchano Kemayotin starring in the lead roles. The restaurant was built before the Second World War, so Mr. Watanuki wasn't the only one there who had a cameo. The building itself was also used as a filming location for the 1973 movie Kugam. That version was produced by Jirapantung Films. The cruelty of the warriors of samurai blood may have been especially obvious from the perspective of the Allied soldiers. But for countries that were not officially considered Japan's enemies, the Japanese may not have appeared to be too unkind. ที่นี่เนี่ยก็จะมีป้ายเพื่อรำลึกถึงคนชาติต่างๆที่มาอยู่ไม่ว่าจะเป็นคนไทยกรรมกรไทยกรรมกรเวียดนามกรรมกรมาลายูกรรมกรทมิฬอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเดิมทีเดียวนักประวัติศาสตร์ระบุว่ามีอยู่8ชาติ8ภาษาแต่ถ้าดูวันนี้แล้วเนี่ยดูว่าจะมีอยู่7แผ่น7ภาษานะครับนี่ก็เป็นการรำลึกถึงพระคุณของกรรมกรที่มาทำงานแล้วก็เสียชีวิตในการสร้างทางรถไฟสายนี้ The Prisoners of War Memorial may have been set up in memory of those employed in the railroad construction, or the memorial could have merely been a symbolic image. We may never find anyone who can provide us with a clear-cut answer, but at the very least there are certain important events which may provide us with some clarity as to how the Japanese soldiers actually viewed Thai people. ปลายปีหรือเดือนธันวาคม 2485 ตอนเย็นประมาณ 5 โมงเย็นทหารตะวันตกนะฮะเฉลยศึกก็เดินแถวมีทหารญี่ปุ่นคุมมาจะเข้าไปพักที่ไม่รู้ที่วัดดอนตูมหรือใกล้เคียงก็แล้วแต่วัดดอนตูมปัจจุบันยังมีอยู่นะฮะแต่ว่าเหตุเกิดที่หน้าวัดดอนตูมมีสามเณรอายุ 30 กว่าแล้วยังเป็นสามเณรอยู่ชื่อเพิ่มนะยืนสูบบุหรี่อยู่ทหารฝรั่งก็ขอบุหรี่เดินแถวแล้วก็ขอบุหรี่ท่านก็ให้ซึ่งสำหรับในแง่ของการควบคุมระเบียบวินัยเนี่ยทหารญี่ปุ่นที่เขาคุมมาเขาก็มาจะลงโทษฝรั่งยังไงก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่ามาตบหน้าอย่างแรงเลยนะเพราะว่าตามบันทึกบอกว่าสลบลงกับพื้นตบหลายทีนะฮะผัวนะฮะสลบลงกับพื้นต่อหน้าชาวบ้าน What happened at the time was considered a very serious matter since it was an instance that caused harm to a religious representative in a Buddhist country such as ours. The news reached Emperor Hirohito, who before then had attempted to preserve relations with Thailand as a country not considered to be an enemy target. Lieutenant General Aketo Nakamura had declared himself to be a Buddhist, so he received the post of general officer in Thailand. พื้นฐานในพลนากามุระเป็นคนที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์
ที่ยงธรรมก็บินมา แล้วก็มาแก้ปัญหาต่างๆนานาก่อนมาท่านก็ได้รับคำแนะนำจากตอนนั้นดูเหมือนจะเป็นทูตนะคุณดิเรกชัยนามนะว่าคนไทยเขาไม่ชอบนะเปลือยกายในที่สาธารณะหรือการตบหน้าในคนไทยถือนะอย่าทำเป็นอันขาดเนี่ยก็คงมาจากกรณีสามเณรเพิ่มในพลนากามระเมื่อกลับมาก็มาปรับให้ความรู้กับทหารญี่ปุ่นทำสมุดบันทึกแจกว่า do and don't ถ้าเป็นสมัยเล่านะฮะให้ทหารญี่ปุ่นเรื่องราวต่างๆมันก็ดีขึ้น He wasn't a harsh man and he had a kind heart, unlike the general images of Japanese soldiers. So it's very possible that the details of the character of Kobori were modeled after Lieutenant General Nakamura himself. ในมุมมองวัฒนธรรมศึกษาเนี่ยหรือว่ามุมมองในเชิงอุดมการณ์เนี่ยก็บอกว่าเวลาเรารบในสงครามเนี่ยศัตรูของเราอ่ะจะถูกทำให้ไม่เหมือนเราเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารู้ใช่ไหมว่าเรารบในสงครามเราจะไปฆ่าคนอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเชื่อว่าคนน่ะคือคนเหมือนเราอ่ะเราจะฆ่าไม่ได้นี่คือสาเหตุที่เวลาเราจะฆ่าคนที่เป็นศัตรูเนี่ยเราต้องถูกปลูกฝังหรือว่าต้องมีระบบบางอย่างบอกว่าเขาไม่เหมือนเราเขาไม่เท่าเราเขาเป็นปีศาจเขาเป็นอะไรที่ไม่ใช่เราอ่ะเราถึงฆ่าได้ความรู้สึกของนาซีเยอรมันกับคนยิวคล้ายกับความรู้สึกของทหารญี่ปุ่นที่อาจจะคนญี่ปุ่นในยุคนั้นนะทั้งหมดที่ถูกปลูกฝังแต่ต่างกันนิดหนึ่งฮิตเลอร์อาจจะเกลียดยิวแล้วก็นำไปสู่นโยบายฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อะไรก็ว่ากันไปแต่คนญี่ปุ่นเนี่ยถูกปลูกฝังมาว่าในความคิดบูชิโดเนี่ยก็คืออย่าแพ้นะถ้าใครยอมแพ้ถ้าเป็นญี่ปุ่นนะจะไม่ได้รับการอภัยทางเดียวก็คือต้องทำฆ่าตัวเองว่างั้นเถอะถึงจะหลุดพ้นจากความอับอายนี้ได้ญี่ปุ่นไม่ถือว่าเฉลยเป็นคนไม่ถือว่าคนจีนเป็นมนุษย์ฆ่าคนจีนก็เหมือนกับฆ่าสัตว์เพราะฉะนั้นเราจึงได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นานกิงซึ่งผมเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงเกือบทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันจากข้อเขียนของไอริสชาญนะครับซึ่งน่าสงสาร ก็ว่ากันไปถ้าหากว่าแต่ว่าความรู้สึกอันนี้ญี่ปุ่นไม่มีกับเราไม่มีกับคนไทยนะเพราะคนไทยไม่ใช่ศัตรูของเขา Over the past 5 decades, Thailand has been especially fortunate in that we haven't met with the same fate as many other ASEAN countries, or even countries in the East Asian region. As a work of literature, Kugam has often been on the receiving end of complaints and criticism. Thommayanti assigned the role of leading gentleman to Kobori, who was a Japanese soldier. Readers and viewers have adored and pitied him, unlike the case for the cruel Japanese soldiers portrayed in contemporary novels from other countries. But then again, this may have been due to the differences in the nature of the relationship between countries. Given the context, the gentleness of Kobori's feelings towards Ang Sumalin would have seemed more possible and more realistic. This is an insight into history through the perspective of a fictional story such as Kugam.